Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum memulai pembelajaran, terlebih dahulu kita harus berdoa. Berdoa dimulai, berdoa selesai. Sebelum memulai pembelajaran, Pak Guru absen dulu. Apakah ada yang nggak berangkat? Nih, Pak, berangkat semua. Oke, berangkat semua ya. Oke, langsung kita mulai pembelajarannya. Masuk konsep dasar perkalian, menjelaskan perkalian dan pembagian yang melibatkan bilangan cacah. Tujuan pembelajarannya, siswa dapat mengidentifikasi perkalian dengan menjumlahan berulang. Yang kedua, siswa dapat menyelesaikan permasalahan sehari-hari yang berkaitan dengan perkalian bilangan yang hasilnya bilangan 2 angka. Oke, kita lanjut. Apa yang dimaksud dengan perkalian? Perkalian adalah penjumlahan berulang pada bilangan yang sama. Kalian kerjakan nomor 1 dan 2 dulu. Ayo tentukan bilangan yang tepat untuk soal berikut. Oke. Oke, bagus. Benar semua ya? Sip. Selanjutnya soal nomor 3, 4, dan 5. Ayo dikerjakan lagi. Sudah selesai? Kita bisa aplikasikan pada alat hitung papan perkalian. Oke, nomor 3, 4, 5 maju. Saya tunjuk dia, langsung praktekkan ke sini dia. 3, tadi 3, ambil ini. Selanjutnya yang nomor 4. Tadi perempuan yang maju, sekarang laki-laki. Nasib maju. Perkaliannya 2 kali 2, yang nomor 4. Oke. Maju. Sekarang nomor 5. Nomor 5 perkaliannya berapa kali berapa? 2 kali 5. Pika maju Pika. Ini yang benar. 2 kali 5. 5-nya berarti ada 2. Masukkan sini 5. Pintar. Jadi 2 dikali 5 sama dengan 10. Paham semuanya? Nah, dari pengerjaan soal tadi sekaligus mengaplikasikannya pada alat hitung papan perkalian, kalian sudah paham. Simpulannya adalah perkalian merupakan penjumlahan berulang bilangan yang sama. Guru kasih tugas di rumah. Berapa jumlah roda sepeda motor yang sedang diparkir? Kemudian soal nomor 2, makan terdapat 9 piring donat. Setiap piring berisi 3 donat. Berapa jumlah seluruh donat di meja makan? Nanti tetap belajar di rumah, tugasnya dikerjakan ya. Berkemas-kemas. Kita baca doa dulu sebelum pulang. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Terima kasih untuk hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.